Ra wa moela hape ho podcast ya LHDA tseba ka morero. Ke kgaolo ya bobedi ba bitsa season 2. Re thakgoa tjena morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho o le dilemo di 40. Taba eo e bohlokwa haholo. Ka tlwaelo mona Lesotho ha monna kapa mosadi a le dilemo di 40 jele ho thwe ke motho ya tiileng hantle ya ka tshepelwang ditaba. Morero o fihletse sebopeo seno ka jeno. Re thakgoa tjena e le hobane re hle re ye tlase jwale bohle ba ne ba sa tsebe morero ba be le monyetla wa ho o tseba. Re ya pelong ya morero ka jeno hore ke tle ke tsebe ho ya moo ke bitsitse setsibi, ke bitsitse mme Dimakatso Kwetle, yena ke Soil and Water Conservation Officer, hore a ka tlo lokodisa taba ena ya hore na pelo ya morero. Mme taba ena ke nkile ho yena hore o tlo bua ka pelo ya morero, a re taba eo e bitswa mekgwabo, wetlands. Ke a o amohela mme Dimakatso. Ke a leboha ntate. Ha re hle re eta le hantle wetlands, mekgwabo ke eng? Ke a leboha ntate Hloma. Jwale ka ha o so ntlhalositse ke Dimakatso Kwetle, ke sebetsa morerong wa metsi a dihlaba tsa Lesotho mona Pudihadi. Jwale ke sebetsa ka lefapheng la tikoloho, ka moo ka teng re sebetsanang le ho bona hore re baballa tikoloho. Ka hara tikoloho re na le mekgwabo e le e meng ya dibaka kapo dibaka tseo re di baballang. Jwalo ka ha re tseba hore morero wa metsi a dihlaba mandate o moholo wa ona ke ho bokella metsi ka bongata hore a tle a fetisetswe mane naheng ya Afrika Borwa ka tsela e tshwanang, e ntse le hape ho bokeletsa metsi sebakeng sa ho fehla motlakase. Jwale tsena tsohle re a tseba hore metsi a kwalla ka hara mekgwabo. Ke ka hona ke le mona ka jeno ke tlotla ke bua ka ditaba tsena tsa mekgwabo. Jwale ha ke araba potso ya hao ya hore na hantle mokgwabo ke eng? Mokgwabo ke mehlodi kapo didiba mo metsi a kwallang teng. Mekgwabo e bohlokwa ka hore e bokeletsa metsi ka bongata. E a bokeletsa jwang na mekgwabo? Ke sebaka se fapaneng le dibaka tse ding tse tlwaelehileng tse ka rareng ke bo makgulo kapo dibaka tse ding kaofela. Ka hore mofuta wa mobu wa mokgwabo o re nang le mokgwabo o nang le ona ke mofuta o hangata o kopantseng o tswakileng dimela le mobu hore o tlo tseba hore o etse sebaka se sengata dipakeng mona hore o tlo tseba hore o amohele kapo o monye metsi ka bongata. Ke mosuela wa ditlama le mobu. Ka bokgutshwanyane re ebitse fela sponge se monyang metsi ka nako ena e dipula di nang ka bongata haholo. Ke nako eo mokgwabo jwale o tla o bona, o tla monya metsi ana ka bongata bo boholo. Ebe nakong yane eo dikomello di fihlang, ke nako eo mokgwabo jwale o tla ntsha metsi ana butle ho nwesetsa dinoka tsa rona. Mme dinoka tsena ke tsona tse tla tlisa metsi ka hara letamo la Pudihadi. Mekgwabo e boetse hape ka ntle le hore ebe ke sesiu sa metsi, e boetse hape ke moo re reng e re thusa hape le ho hlwekisa sepakapaka. Ke sona sebaka kapa ka re ke yona the main ecosystem e re thusang ho regulator the global climate. Taba eo e etsahala jwang? Taba ena e etsahala ka hore mokgwabo re se re boletse hore ke mane mo re nang le mosuela kapo dimela tse ngata tse batlang di bupeditswe kapo di kwaetswe ke metsi. Ha ke re boletse hore mokgwabo
ke mo metsi a bokellwang teng e leng hore mokgwabo o tla o bona ka hore le metsi a be a phalle a phaphamalele ka hodimo akere jwale ha ho le jwalo ke mane mo dimela tse nanang le ona mobu ono wa mokgwabo ka ho tshwana di tla mmonya digase di teng sepakapakeng mona tse tla be di bitswa carbon dioxide jwale mokgwabo ko ona ka hara di ecosystem tsohle tse teng o ka kgonang ho thusa hore o monye digase tse ngata ho feta other ecosystems jwale nna ke bone ho le ho tala mono mme ke bone le badisa ba bona botala bono ba agela dikatapere mono ba nontshe teng na ke sebaka sa phodiso mokgwabo ha se sebaka sa phodiso mokgwabo re se re boletse hore o sebetsa di-function tse pedi fela o bokeletsa metsi ka bongata ke sesiu sa metsi ebile o bokeletsa hape le digase tsane mane ho di monya hore di fokotse sekgahla sa boemo ba phetopheto ya lehodimo mane sepakapakeng kapo ho hlwekisa sona sepakapaka mme mokgwabo ha o phetse hantle ha o kene ho hang ho latela hore re itse ke sponge o tla fumana hore hangata ha o kena ka ga mokgwabo o phetseng hantle o tebetebe ha ona motho a ka ba e se ba tebetebe ka mono ha ona motho a ka ba kena ka ga mokgwabo ho hang empa ka lebaka la boemo bo teng ba hore rona ha e mona Lesotho mekgwabo ya rona e fumanwa ka hara dibaka tsa makgulo jwale makgulo a rona se a batla a hoholeile kapo a fudisitswe ha bohlaswa kapo a sebedisitswe ha bohlaswa ho seng ho bakile pressure le tlase mane pelong ya mokgwabo e se e fetohile karolo ya lekgulo okay nna mkhona ke tla be ke bona he ke mokgona re tla fumana hore empa ke phoso taba e empa ke phoso taba ke mokgona re tla fumana hore diphoofolo di se di kena ka hara dipelo tsena tsa mekgwabo ho fula teng hobaneng e se le teng mo re bonang hore majwang a se a batla a bokeletsane ka bongata mono hore diphoofolo di ka fula teng e nngwe hape mane makgulong jwale re ha re tseba hore mekgwabo ya rona e o kametswe ke makgulo a kere hobane e tlase mane jwale ka mahlakoreng ka mona ke makgulo ka lebaka la hobane phodiso e se etsaetse haholo ho so ho putulehile nakong yane eo dipula di nang ka bongata metsi a sa matha ka hodimo a hohola hohle ho teng ho tloha hodimo mane dithabeng ho tla tlase mona jwale ha o hohola ho nka mobu o hloka ntle ka mona o fihla o lahlela ka hara pelo ena ya mokgwabo mobu ona ha o kena ka hara pelo ena ya mokgwabo o tla o so ntse o jere dipeo tse foreign kapo tse hlahang ka ntle dihlahlana tse hlahang ka ntle ho tlatla mela ka mona ka hara mokgwabo jwale ebe o so change sebopeo kapo the function eo mokgwabo o tlamehang ho sebetsa kapo o so change the manner in which the wetland has to function ke ka hona o tla fumana ho so metse dimela tse hlahang on the trilands e leng di rangelands ke ka hona diphoofolo di tla fihla di kena jwale be di fihla di qetela ka hore di etswang di tremble di hate mokgwabo ono di o kata ha re hopole hore re itse mokgwabo ke sponge sponge sena ha se phetse hantle se tshwere metsi se momme metsi re emetse fela go komello e be teng metsi a tswe butlano se tse dinoka selemo ho pota akere jwale ka nako eno diphoofolo di kenang ka hara mokgwabo di fula go bontsha hore di a kata sponge sane se a fetoha boleng ba sona e se fetoha mobu fela wa no hlahang ka ntle ka mana mme metsi a rona a etsa bang re itse mokgwabo ke sebaka seo metsi a leng at the surface kapo a leng hodimo ka hodimo re a bonang a tsa matha mono but boemong bona ke nako nyane neo a tlang ho theowa jwale a tlase re the water table ya mokgwabo e etsa bang ya theowa mme ha e se theoile se re mokgwabo ono ha o sa functiona as a wetland e se le part of the other land kapo the triland kapo the rangelands ho latela hore na sebaka seno ka nako eno se tla be se sebediswa jwale in the case of mokgotlong here dibaka tsa rona mostly di sebetsa ile di rangelands jwale hono ho bolela hore ha water table e se e theoile
flow ya metsi kapo phallo ya metsi a tloang ka hara mokgwabo ho kena ka hara dinoka e se e fokotsehile. Ha re kene mona jwale moo o iphumanang kapo o lona le baheno le iphumanang jwale le tlokotsing ena e le reng dibaka tsena tseo le di hlwaileng le dibaka tsa bohlokwa haholo jwale ho matlafatseng tshebeletso e ilitseng le tla e fana le morero di se di tjametswe ke ditlokotsi tsena tso ka tang ho di lokodisa. Jwale mosebetsi wa lona ke feng gore le etsa eng jwale ha e se le pheko e seng e hlokahala hodima taba e? Ke a leboha ntate Hloma, ke kopa fela ke tle ke hopotse Basotho hore metsi ke bophelo, metsi a bohlokwa, mme re a tseba hore ka hara naha ya Lesotho metsi a kwalla mekgwabong. Mekgwabo ya rona ya Lesotho ke yona e nwesetsang dinoka tsa Lesotho mona. Jwale mona mo re leng teng Pudihadi re na le dinoka tse 5 tse tlotla di tshela metsi ka hara letamo la Pudihadi. Pele re tlotla re qala mosebetsi wa rona wa tikoloho, re ile ra ba le mo consultant a ileng a ba teng mona e re ileng ra potoloha le yena ka selemo sa 2023 re potoloha le mekgwabo ena ya dinoka tsena tse 5 kaofela. Re sheba maemo ka nako eno hore na mekgwabo ena e boemong bofeng, na ebe letamo e tla re ha le qeta ho ahwa le tla ba le metsi na kapo tjhe. Re ile ra potoloha dibaka tsena, re ile ra potoloha dinoka tsena ke noka ya Khubedu, yaba ke tla bua dinoka tse kgolo fela, yaba Moremoholo, yaba Mokgotlong, yaba yaba Senqu, ya tla ba Sehonghong. Ka mora potoloho eno re ile ra boela ra etsa le di-assessment mo re neng re sheba di-wetland kapo health ya di-wetland tsena hore na e maemong a feng. Tsona kaofela. Mme re ile ra fumana hore re atleile ho tsamaya di-wetland tse 55 kaofela tse re ileng ra etsa di-physical visitation and assessments. Mme ka hara tsona di-wetland tsena re ile ra fumana hore tse batlang di critical for Pudihadi Dam ke tsa Sehonghong, e seng hore tsena tse ding ha di critical. So re ile ra fumana hore tsa noka ya Sehonghong di batla di bohlokwa haholo. Mme di bohlokwa jwalo ebile di tlokotsing ya hore mekgwabo ena e se e fetoile karolo ya lekgulo. 1, 2, the adjacent areas kapo dibaka tse okametseng makgulo mekgwabo ena di badly degraded kapo di hoholehile kapo e se ile makgwara. Ho tloha moo nono ga fumana hore ho so ho metsi dihalala hohle le ka hara pelo ya mokgwabo o fumana sehalala e leng ntho e sa tlwaleha khale kapo e leng ntho eo mokgwabo e sa tlamea o re ke ra e re sa tlamea le ho fumana go etsa ntho e ntjha jwale mokgwabo ke ntho e ntjha kapo re hle re ke bohlaswa bo hlollang ka se environment. Jwale e nngwe e neng e le kotsi ka ho fetisa re ile ra e fumana ke mangope. Mokgwabo o tabwa mangope ka nnete ne le mohlolo hobane jwale ha e se e fudisitswe nako e telele ho so sena anything etsang attenuate di run off ho tloha hodima metsi a sa imathela fela ka mokgwa a rata a itaola. E hlile ho bobebe hore ha a kena ka ga mokgwabo a ka itabola, a ka itsamela mo hle mo batlang a tabola mangope ka hara mokgwabo ka mona. Ke dintho tse re ileng ra di fumana, ke di-assessment tseo re ileng ra ke di-physical assessment kapo di-findings tse re ileng ra di fumana through those assessments. Di ntse di supportwe ke scientific report e tswang ho mo consultant hore di-wetland tse batlang di bohlokwa for Pudihadi Dam ke tsena ka hore di kgolo haholo ke mekgwabo eo methamo ya yona ya metsi e le meholo haholo kapo dipelo tsa yona, the heart of the wetland e batla e le kgolo haholo, so e kgona ho nka metsi a mangata haholo. Hape le pit ke mobu wa wetland ha re fela mobu jolo ka
hanga ka bua ka mobu wa masimong kapo mobu wa mekgwabo Ke kgata mpi ya bohlokwa e kgethang. jwale re ne re fumana hore di-wetland tse di ntse di na le peat ke a kgola ho no bontsha hore ka kakaretso fela mekgwabo ya sehonghong peat ya teng e ntse le around 43% e leng hore e ntse le ntle a ke re mme haebe peat e ntse le teng e le at 43% go bontsha hore the volume ya metsi e tla kgona ho absorb kapa wa keep a ntse a le mangata haholo kapa e ntse le kgolo haholo. Ha re mathele mona o bontshitse ka ho tlolwa hore ho ile ba le boithuto ba pele empa bontse bo le teng jwalo le bo setse morao ka bona bo ba ha re eng lo inwesa ka nkgo hore na ho jwang mo la ba la fumana le di-percent tsena tse buang ka tsona ga mona re fumana go tjena mona re fumana go tjena ha re mathele mo re nna le etsa eng lona ha le se le fumana hore peat ha e sa le yo mohlala ha le fumana hore mona go le ho tawile mangope metsi a itaola le etsa eng yola o bo phethela ka hore na ha re bua tjena ho mosotho ya shebileng podcast ina tseba ka morero ya ntseng a etsa di-comment class mona le di-like tsa hae mo a hla utlwe hantle hore na mosebetsi wa ka kotloloho le thiba jwang ha di se di ya ka molekeng wa tshimo le ho rona le se le thibile ha kae ho fihlela mona morete ke a lewa ntate ka mora hore re etse diphuputso tsena re tle ka diqholotso tsena tse re seng ke di boletse re ile ra dula fatshe le ba haeso ga etsa meralo ena ha re ne re etsa ka lebaka la hobane mekgwabo ena rona re itse e se le part of the rangelands mme e ka dihlabeng e ikarabella kapa e budiseng ba morena wa sehloho wa mokgotlong re ile ra atamela morena wa sehloho ho mo hlokomedisa ka kotsi enwe re boneng ka mono mme ga ba ga mo bontsha kapo ga mo bolella thasello ya morero wa metsi a dihlaba ho lokisa boemo bono bo ka moo ya ba morena wa sehloho ka ha o na le matsoho a hae a sebetsang ka ona e leng mekgatlo ya phodiso a re kopanya le bontate bana ba mekgatlo ya phodiso e leng bona ba disitseng dihlaba tseno ka ho fudisa le ho bona hore ba fitisa thuto hore naha eno e dule e ntse le boleng ba yona kapa ntse retain its integrity ya naturality ya yona yaba ha re se re kopane le tsona dihwai tsena re etsa meralo ka morao re ba jwetse hore re na le di-wetland ke tsena re na le tse 55 but re lakatsa hore selemong sena re ne re qala ho sebetsa lemong sena selemong sena sa 2025-2026 re lakatsa ho sebetsa mekgwabo e ka bang 6 e 6 hobaneng kapa e menyenyana e 6 ena ke palonyana la tsona 55 e kae jwale re ne re shaba hore dibaka tse re lo di sebetsa di hole haholo ha se sebaka se fihlelehang ka letsatsi o tlameha o tsamaye nako e telele wa ba le mono khutle the next day ke ha re tla kgetha hore ha re sebetseng tse 6 tse re bona re tle di batla di critical in terms of degradation and in terms of bohlokwa ba tsona for pudihadi yaba re kgetha di-wetland tsa noka tse 4 ga kgetha noka ya Bafadi mokgwabo o teng mono thweng ke Bafadi ga kgetha nokeng ya Sanqebethu ga fumana mokgwabo mono o thweng ke Lekgalabatisi ga ya nokeng ya Sehonghong teng ga fihla ga nka mekgwabo e 4 mekgwabo ena e 4 ena ke Sehonghong 11 Sehonghong 10 Sehonghong 3 le Sehonghong 2 me ke mekgwabo e tlohang tseleng ena ya Sane ha o ya Sane wa fihla Thabanantlenyana e ntse line jwang ke mekgwabo ena e 4 re ile ra tsamaya le ditho tsena tsa mekgatlo ya phodiso ha re se re ba jwetsitse ka mekgwabo ena sepheo sa ho tsamaya le bona e ne le hwa hlahloba ge lefatshe on the ground physically le bona le hore re demarcate medi ya mekgwabo ena hore na ha ile mona re tlotla re sebetsa ka hara mokgwabo ona wa Bafadi o tlohang mona ka di demarcations
ho tloha mona ho fella mona re tlo etsa jwang ka diphoofolo tse fulang around this area. Ke mona mo re ileng ra nyolwa le bona jwale hore re lo dumellana hobane ke bona be ba diphoofolo. Ha re fihla ka dihlabeng ka moo ntho e re neng re etsa e ne le hore haebe re fumana diphoofolo kapa metebo e sentse le teng ka hara dibaka tseo se re tlo sebetsa ho tsona, re dumellane re ba shifte ba dibakeng tse ding. Jwale re demarcate meedi le bona. Ha re qeta ho demarcate meedi be ra dumellana hore jwale re tlo tla re sebetsa ka mona ka hara dibaka tsena ha ra lebella ho bona diphoofolo. Mme lona ka ha sentse le badisa ba naha ye ya morena wa sehloho le rona re le morero re kopa ho thea lenyalo la tshebedisano mmoho le lona hore e tlebe lona ba tla disa dibaka tse. Ka morao re dumellane ya ba jwale re kgutlela morao re tlo tla re ya metseng le metsaneng ya bomme le bontate mo re lo ba hira kapa mo re lo ngodisa manane a batho kapa dihwai tse tla sebetsa ka mono ho etsa mesebetsi ena rona ya ntlafatso ya dikgakeletsi. Hobane re sebetsa ka tsela eno ya hore re engage bomme le bontate ho sebetsa mesebetsi eno ya rehabilitation. E go yotle ona mesebetsi na rehabilitation. Ka mane ka dihlabeng ka se ke boletse go batla ho le haholo re sebetsa ka bontate fela. Hobane ha o fihle bomme ba ke ba fihla ke ya pele. Ya bobedi ho dula metebong ha ona dibaka tse ding tseo ka dulang ho tsona go ha ona comfort ho hang. Jwale re hira mekgwabo mona re hirile bontate ba 300 hobane catchment ka nngwe kapa wetland ka nngwe re engage ba bontate ba 50. Why 50? Palo e tlase hakalo. Re itse mokgwabo e sentse o le fragile ha o hloke too much trembling ya bomme le bontate ho ba dule ba tsamaya ka hara ona ka bona ha o ntso sebetswa. Jwale re sebetsa ka bona so far se re engage le batho ba 300 bao a le mong ka letsatsi a hatisang 171 e leng ka 20 re ba sebetsa for 20 days. Ka 20 days ena o tla patala 3,420. Ditho tsena tsa mokgatlo wa phodiso ya ba re ba fa maemo ka hara mesebetsi ena. Ke a o emisa Maki. Okay ntate. Ba etsang? Okay. Mosebetsi wa ho hlabolla mokgwabo ke ho etsa eng? Ya pele mesebetsi e re ntseng re etsa ka mono hona jwale ke ho fothola dihalhala. Jwale ka re se re boletse hore di tletse di wetland tseno kaofela. Re boetse hape ka hara wetland e le nngwe ntseng re sebetsa ho yona masenkeng mane re ntse re installer kapa re kenya a new initiative e re bitsang installation ya di-dongaloko. Ke a kgola re a tseba hore mekgwabo ya rona kgale kwana ha e mona Lesotho o no tla fumana mona mo tabuile mangwape ho kenngwa di-gabion. Jwale gabion e sentse le a heavy structure. Mme re boletse hore mokgwabo mobu wa teng o batla o le soft kapa o le fragile. So nako o fihlang o installer structure ka sense bima seno nakong yane di run off di tlang o tla fumana di-gabion tsena di suspended. Metsi ana a sa potile ka thoko di setse di hengile mono. So re le ofisi ya re le LHDA ka morao re sebetse nako e telele le mo consultant o la ba re fa a recommenda materials a ka sebediswang ho thusa hore dibaka tseno di tle di sebetswe le mangwape. Jwale ke mona mo rileng a introduce kapo a re introduce ho rona the use of the dongalocks. Di-dongalocks tsena ke di-sheet tse kang PVC e light jwalo. Jwalo ka ke di-PVC ke di-sheet. Hwa rona ko re fela ha re fihla ka mona ka hara wetland re checka foundation fela re a di installer di na le mofuta wa teng wa cement o kenywa mono e be le yona re cover hantle hore e dule mono. Ya pele e light. Ya bobedi sepheo sa yona se seng se seholo ke hore e thusa hore metsi a etse jwang e thiba metsi hore metsi a kgone ho monyela fatshe ka bongata. Jwale wetland a kere ke majwe fela metsi ana feta a kere ana sa monyele empa mona nang re ntwe re encourageang ka the use of the
di-donga-logs ho re encourage moisture regime kapa re encourage percolation hore metsi a e fatshe ka hara wetland re nyolle water table kapa re phamise metsi ka hara mokgwabo a e hodimo hoba re boletse hore mokgwabo hore ebe ke mokgwabo o tlameha be metsi a teng a at the surface. So re se re instotse ditaba tseno re boetse hape ka hara mekgwabo ena rona re na le kobo e re sebedisang ka monka mokgwabo e re reng ke erosion blanket. Erosion blanket ena nang empa ele a medium e tlo re thusa hore re kgona hore re jale ka hara yona e tshware dimela tsena tsa mokgwabo jwale ka ile ntho tse batlang di tiny di tshetsanyana so e kgona ho dula hantle ka masobanyana no a erosion blanket hore e tsebe hore vegetation ena mokgwabo e tswang e mele hore e roke lengwape leno. So ke dintho tse sentse re di etsa kapo tse re seng re di entse ka hara wetland ya Masenkeng. Wetland ena Masenkeng re tena re se re sebetsana le taba tsa di-gully reclamation ka mokgwa ona wa di-donga-log hobane selemong sa ho feta re ne re ile ra cleaner pele dihalhala ra etsa brush control. Jwale tsena tse ding tse hlano tse ke di buletseng di-wetland ke hona re di qadileng selemong sena re ntse re sebetsana le taba tsa brush control mme hang ha re qetile fela re tla be re lo kena jwale ho etsa bang ho sebetsa mangwepe a nono ka di-sheet tsena tse re itseng ke di-donga-log. Mohi wa podcast ya rona yo e ratang haholo ya tseba ka morero re ne go tshwaretse hakalo kgaolong ena hopola re itse re seasoneng ya bobedi ditaba tsa teng di a tjhesa di ngata re tla di fumana ka nako e re tla e bolele ka ba ka dibeke tse pedi ka ba ka beke e ka ba ka nngwe ka kgwedi re tla sheba fela yona ka re ka qeta le me di makatso kwetle re tla fetela ho emong hape ditaba tsa rona di ngata di bohlokwa di monate tseba ka morero.